Assammik arsarnermi arnat unammisaqattaarnerat UEFA Women's Challenge sisamanngornermiit ullumi arfininngorneq ilanngullugu pisoq malinnaaffigivarput. Maannakkut muminnermi kalaallit 15-eraaqqapput Parisiminngaanneersut Fabien Valois quleraartut. Kisianni muminnissaq sioqqullugu arsarneranni minutsit amerlanerpaat Parisiminngaanneersut siuaqqajuarput. Taamaattoq maanna muminnermi kalaallit målinik 15-inik siuaqqallutik. Ulluni siuliinisuut kalaallit aallartinniaqqaarput. Taamaammat una unammisaqattaarneq naammassereerpat kisianni piareersarnerup ingerlanerani takorusunnarumaarpoq. Unamminerup aallartinnerani aallartilluartut. Unamminerit naligiiffiusorujussuit VM-imut anguniunnermi pilerpata naligiiffiusorujussuarmik ingerlasoqassappat. Minutsit tallimat qulit siulliit aallartinnerliornermi iluatsitsinaveeqqasimanerit unamminerup naammassinerani aamma akisoriaannaasarmata. Suu. Taamaattumik aallartilluartunik aamma takunissaq qilanaarnarpoq. Tassa una uku unamminerit misileraaffiugami aamma ajorisassaanngilaq kisianni soorunami takorusunnartarpoq ila arsarluartut. Nivi Fly isertinneqarsimavoq. Suu, pinngortianinngaanniit aatsaarluinnaq isertitsivoq. Maeva Primus. Ja. Ingerlatiinnavik. Ivalu Bjerre. Arsarluarpoq ullumikkut assut. Taanna assut stabiliusarpoq. Suu. Tassami. Patajaatsumik. Patajaatsumik. Unamminerup aallartinnerani arsartarpoq aamma unamminerpassuit aqqusaartaramiit eqqaareerparput Danmarkimi Aarhusimi. Suu. Akuleriit første divisionimi unammisartut peqataaffigisaramiit. Aamma VM-eramik ukiut pingasut ila qaangiupput. Ukiut pingasunngussapput ukioq manna. Aap. Tassani aamma arsarluaqattaartorujussuuvoq. Assersuisunik ajoqusersorneqarmat. Sakattaani taama sakkortutigunanngikkaluarpoq. Suu. Muminnissaq sioqqullugu assersuinermut annerusumik arsartinneqarnikuunani Ivalu Bjerre maanna misilinneqarpoq. Nivi Fly. Ja. Assiilluataartorujussuuvoq piserngorunnaqaraluarluni. Titarneq qaangerlugu assersuisoqaraluarpoq. Tassa. Aakkua dommerit oqaloqatigiipput. 3 metertinneqarput immaqa straffiussanersoq. Suu. Oqaloqatigiissutit. Aamma silataaniit assersuerneq aallartippasikkami ajorpasinngilaq. Maannakkut Pilunnguaq Rosing Wille nummer 9-mik kiatilik isersimaqataavoq. Pilunnguaq Rosing Wille imatut angisuujunngikkaluarluni agguaalluartarami. Namminerlu aamma periarfissarsigaangami. Suu. Appakaateriataarsinnaasarluni aamma misiliigaluarpoq. Dommerit tallimat kivimmatigit. Unammineq aallartimmat periarfissamik utaqqisinnaassuseqarpalaartumik franskit aallartikkamik tamanna sapigikkiartoraat soorlu. Kalaallit tassuuna ajugaasaqattaarput unammisaminnut, unammisaat ilaa kukkuluttoqattaaleriasaarlutik atorluaqattaarpaat kalaallit. Uku unamminerit pingasut. Kisianni tassa aamma suli assammik arsartartoqarpoq nunatsinni Nivi Fly assiilluaraluarpoq isertitserialersorlu tigummineqarpallaarsimasoq dommeri naliliivoq. Kisianni ukua angalaqataasut saniatigut nunatsinni assammik arsartartoqarpoq suli uku isersimaqataasut ilaannut unammillersinnaasumik. Suu. Taanna unammeqatigiinneq iligiit iluanni qaffassaataaginnartussaavoq. Assersuisut inissilluarput. Aajuna aamma naaperiarluarlugit unitsippaat. Assersuinerup tungaa kalaallit arsartuisa tungaanniit takulluarnartulerujussuuvoq. Team timeout. Ukua Grebjerg Valuiminngaanneersut piumasarivaat. Siusingaarami. Suu. Team timeoutimik piumasaqarnerat. Tassa Kim O. Petersen oqaloqatigisussaagaluarakku immaqa piffissaqarpallaarsimanngitsoq. Aap. Oqaloqatiginngitsoorpara. Aamma iluarsisissaqaaluppasikkamik. Suu. Muminnissaq sioqqullugu arsarneranniit målinik tallimanik siuaqqagaluarlutik muminnermut taamaattoq iluatsinnerliukkat takussaallattaagamik. Suu. Muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Tassa eqqaariikkatsitut Ulrik Winther Hansen målimiittunut sungiusaasoq, taanna allattuiuaannarpoq. Arsartut teknisk fejlit allallu kukkuluttornerit målini aamma allattuerusaartuaannarpoq taanna. Soorlu amerlalaassagunartut første halvleg muminnginnermi kukkuluttornerit. Angunngilaalaarlugu. Aap. Torrak. Straffertik isertitseriartussanngorput. Assersuisoq Andrea Heilmann tungaanut allormat kinguneqartinnaqarsinnaalluaraluarpoq. Dommeri oqaloqatigiipput. Aap, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Andrea Heilmann aallarialereersoq tungaanut. Suu. Tummarami. Ivalu Bjerre strafferluni isertitseriassaaq. Ammut saamimmut. Aamma qulaatigorniaraajuna. Ammut saamimmut. Aamma iluatsinngitsoorlugu. Atajaatsumik tamatigut isertitsisartumik straffertartoqarnissaq taanna iluarsisassat ilagivaat. Suu. Nivi Fly. Nivi Fly. Aamma assersuisuni ikiorneqarluarami. Pinngitsoorani taassuma tungaanut isertitseriartussanngorlugit assersuisut ikiulluaramik. Aili aana bakkimi atorneqarpoq. Aili Pedersen. Silataani aamma måleriallaqqissorujussuuvoq. Nuna Maria Lukassen. Isertitsivoq. Periarfissarsiorput. Assersuisut soorlu eqqartorsimarpasikkaat assersuineq. Uani piareerpalluanngitsooramik periarfissarsillutik. Ja. Maria Lukassen tassa aamma ataatsimik anisimasortaqarnera taamaasillugu tulleriinnginnermi marlunnik atorluarpaat. Aamma sungiunniagassat taanna ilagivaat unammisat anisitaasortaqarpata tamatuma atorluarnissaanut periutsit aamma inississoreernissaat. Suu. Aatsaannguaq isumaqatigiissutaasumik arsarpasipput. Nivi Fly. Annaassisunnguaq. Suu. Utaqqilluinnarluni isertitseriartussaq asserpaa. Aamma. Straffertarlutik isertitseriassapput taama qaangerlugu. Nikorfasoqarami. Kina tamatumuuna straffertuussanerpa? Antaria immaqa. Naamik. Vivi Rosing Viile. Pilunnguaq Rosing Viile. Ammut talerpimmut. Ai. Straffit iserumanngillat. Suu. Unamminerni naligiiffiusorujussuarni soorlu Canada. Kalaallit ippassaq ajugaaffigisaat kingullermik 2025 VM-imut anguniunnermi unammeqatigiit tallimaasut pingajuattut inissipput. Mexico taavalu Cuba inissilluarnerullutik kalaallit anguniuteqatissaanni. Unamminerit naligiiffioriataassappata tassa taakku pinngitsooratik iluatsittariaqartut straffit. Suu. Nunatsinni pissartanngorniuttoqarmat straffitigut Tanja Christiansen iluatsisimaartorujussuarmik ingerlanikuuvoq taanna aamma. Immaqa takussaajunnaarsuarput straffertutut. Assersuilluarput. Rebekka P. Lyberth. Ja. Isertitsivoq. Uani unamminermi. Aappassaa isertitsilluni. Målit nikingassutaasut. Arfinillit. Arfinillit. Soorluuna nikisinngitsooraat asup. Naamik. Aa, nittalerput. Amerlanngillat titarnerup killinganiittartut aamma sukkatigisumik siumut saassussinermi. Suu. Peqataasartut. Nukaaka P. Lyberthip taanna pikkoriffigivaa. Inissilluaqalugu franskit isertitsipput. Assut qasujaappasittarami Nukaaka Lyberth. Anillakkiartulaannguarpoq. Nipoqqutattumi assani ikkussiffigilaariarlugit maanna iseqqippoq. Kutsuk, aat. Aap, suu, Haapik. Haapik. Kutsussunnittuaannartoq. Appakaalluarluni Ivalu Bjerre. Torrak. Isertitsivoq. Arsarluaqattaaq aamma appakaatereersoq sakkortuallu aamma ajanneqarmat. Franskit minutsimik marlunnik aamma anisitaasortaqaqqipput. Tassa. Minutsit qulit ingerlareerikatapput umereernermi. Maannamut tassuuna unammineq aallartinniasaarsinnarlutik kalaallit. Ala. Unammineq una aqulluartorujussuuaat. Ilaana. Imatut arsarluarnerpaatut taasinnaanngikkaluarpagut kisianni målerpassuit siuaqqapput. Antonio. Andrea Heilmann taakani isuata tungaani suli arsarpoq. Anja Heilmann aamma maannakkut isertinneqarpoq tunuata tungaani. Aila Bibi suli aamma takoqqinngilarput. Ivalu Bjerre isertitsivoq titarnerup killinganiit marlunngortissinnarlugu tamanna iluatsilluarpaat. Tassa anisitaasortaqartillugu Isumaqatigiissutit najoqqutaraluit taamatut periarfissarsiortarnertik iluatsittaqattaarpaat. Suu. Soorluuna aamma Katrine Mikkelsen isertinneqarnissaminut piareertoq. Nummer 14-imik kiatilik. Nivi Fly piareersimalluarpoq. Angunniunnissaa pissanganaqaaq. Assut. Imaat neriuuteqarnarput. Assut neriuummarnarput. Ullut kingulliit takusagut. Suu. Aali nunatsinni pissartanngorniunnerit naligiiffiuserujussuit sakkortut aqqusaaqqammerlugit unammiartortut. Suu. Anja Heilmann uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Suli aaqqitassanik ulikkaarput soorunami aamma suli piffissaqarluarput. Taama qujanartumik suli marloriarlutik katerittussaapput pilersaarutit malillugit. Nivi Fly. Nivi Fly. Takaannera naammaruussaaq Ivalu Bjerre takanna tupigusuppasippoq. Dommerip aalajangiineranut iperarpaa aamma periarfissaq naammarujussuarpoq isertitsissutigissallugu. Dommerit oqartarnerattut marloriaammik periarfissiinersaartoqartussaagami. Uani marloriaammik periarfissiisoqarpoq. Nivi Fly. Louise Lancaster isertitsivoq. Tassa maluginiaraanni straffertartut amerlanerpaarpaat ammut iserteriartarpaat, ajornannginnerusaarami taanna sikariupajaarnerulluni. Ukua isertitsinngitsoorneri kalaallit isersimasinnaagaluarpoq måli uniortooramikkit. Imatut målimiittoq annaasinngikkaluartoq. Ja. Ivalu Bjerre. Arsaq tigummimmersoqqaarlugu. Uani unamminermi arfineq-pingajussaa arsarluarnerpaatut. Soorlu toqqagaaqqilersoq. Suu. Unamminermi siullermi Paris Sports Clubimut unamminerminni arsarluarluni aamma arsarluarnerpaatut toqqagaavoq, ippassaq Aale Pipi Knudsen Jørgensen arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Suu, Aila Pipi ippassaq sivisoorsuunngikkaluarpoq isersimanera. Aap. Kisianni takutitsilluarami silataaniit. Danskit isertitseqqipput. Aamma Katrine Mikkelsen isertinneqarsimavoq. Silkeborg Volleymi taanna assammik arsartarpoq imatut anden divisionimiittuminnut sungiusaasutut inissisimanerulluni. Arsaq sinaatigut anereersimavoq. Taamaattumik Købing Rangvalui arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Aana minutsit 15-inngoriikkattattut anereernermi. Qujanaqaaq aaqqissuisuninngaanniit periarfissinneqarnikuugatta unammisut uku malinnaaffiginissaannut. Una attorpaa kisianni. Suu. Ingerlaannaq. Suu. Talini peeraluarpai. Minut straffiunera immaqa assortorneqarsinnaagunanngilaq kisianni minutsini marlunni anisitaaneq. Aajuna Maja Motzfeldt Skovgaardip straffi annaatilivippaa. Eqqartoreersimassavaa suataava tigooqattaaraa. Suu. Aa, immi. Ui. Ai. Ata. Tanja Christiansen, maanna isersimaqataalerpoq. Ala. Pakaannissamut periarfissarsingajaavippoq Nukaaka P. Lyberth. Tassa Jakob Larsenip sungiusaasuunera iluatsilluarniassasoq. Uku angunniunnerit eqqarsaatigalugit. Isuatungerpiaani periarfissarsillualaavipput. Tassa. Tungaanut ingerlaniartuusaariarluni isertitsimmat. Tassa franskit ukua qangali isuatungaani arsartuissaartarput. Tassa eqqartoreerparput aamma arnartagut periarfissagissaartorujussuupput VM-eqqinnissamut, uku angutit eqqarsaatigalugit USA massakkut siuaqqangaatsiarami. Taamaattumik pissanganartorujussuuvoq arnat angunniunnissaat Canadami pisussaq decembarimi. Tanja Christiansen inissilluaqalugu isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Illoqarpallaarnerugunaraluarpoq. Dommerit naliliisarnerat uani apeqquseqqajaanalaarput kisianni kalaallit siuaqqalluarput. Måleriarluaqaaq. Aamma naaperiarneqannginnami iluami. Illuatungaani ingerlaannaq. Ai. Assersuisullu taanna målimiittuusup assersuarpaa. Ajoqusersorneqanngitsooqattaaramik. Målit nikingassutaasut sisamaannanngorput. Aamma iluarsisissaqartoqalernerani Jakob Larsen takunngillaqqittarami aajuna ingerlaannaq. Suu. Unikkallarnissaanut piumasaqarpoq minutsit 12-iinnaartut unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassa nunanut allanut unammisartut katerinnissaanut soorunami akisummat angalaniarneq akisoorujussuummat. Katerinnissaanut periarfissat amerlarujussuanngimmat sungiusaasunik sineriammut angalatitsisoqartarpoq aamma peqatigiiffikkaartumik periutsit sungiusakkat assigiissakannersinnaajumallugit. Suu. Nunanut allanut unammisartut katerinnerisa avataatigut sungiusarnermi nunanut allanut unammisartuni periusissatut isumaqatigiissutaareersut suli sungiusarneqartuaannarniassammata. Ukioq unammiffiusoq tassa kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut nunatsinni ajugallit tassa naammassiliivippaat. Sungiusarnerli uniinnavianngilaq. Immaqa amerlanerit qasuersaalaarnissaq. Suu. Pisariaqartippaat massakkut angerlarunik immaqa ullut siulliit eqqissisimaarfittut atussajunnaarsigaat. Sapaatip akunneri marlussuit sungiusarneq qasukkaamisiallalaaqqasinnarlugu pimoorussilluni sungiusarneq taanna nangikkumaarpoq aasiit. Suu. Aamma peqatigiiffiini assammik arsartartut allat angerlarpata Sungiusarnernut takkuttarnissaat aamma ukununnga ikorfartuuterujussuusussaavoq. Suu. Ulluinnarni sungiusarneranni taamatut aamma ilasseqartissinnaasimallugit. Andrea Heilmann isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Minutsit 10 sinnilaaginnarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Quluttortoqarmat kalaallit arsamik aallartissanngortinneqarput. Nilliasoqaraangat akisuasaqattaarpoq. Suu. Iikkoqarluni. Jakob Larsenip uaeerpanuttoq uteqattaarpoq. Tanja Christiansen. Nuka Kapiliorpartip tassani inissisimaneratigut uku naaperiaasussat akornusersorluaramigit. Suu. Tassa assammi arsarneq ajornanngitsunnguusinnaasarpoq. Kisianni aamma ajornartorujussuusinnaasarluni. Aatsaannguaq soorlu ajornartorujussuunngitsumik Tanja pissilaaginnarluni måleriarpoq. Ilaannikkut tassa soorlu taamatut pisariaqarami silataani misiliisinnaasoqarnissaq ajornanngitsunnguamik arsaq isersinnaalluni taama. Tikinnerupput. Andrea Heilmann illuanut saariarsualaavikkaluarpoq, målimiittuallu aamma assiillualaavippoq. Aamma uagut niviffilortaqarpugut. Suu. Nivi fulluut, aat. Suu. Taamaasilluni tassa unammisaqattaarneq EFU Women's Challenge naammasseqqajaalerpoq. Suu. Unamminerit pissarsiaqarfiulluartut dommeri sikkajaarpoq uani. Aamma Katrine Mikkelsen takanna timaatigut takuneqarsinnaavoq dommerip sikkarnerani nukillalaajunnertorujussuusoq. Ja. Johanna Meinke Zeeb isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Soorluuna unammersuarnermi immaqa aatsaat isertigunarpoq. Annerusumik aamma Nukaaka isersimanikuugami. Suu. Anissarsiffigalaavipput uani. Suu. Ilaana naammassilluarput kalaallit suli minutsit arfineq-marluk amigaataagaluartut. Kisianni oqartariaqarpugut unamminerit ajugaasariaqakkatit ajugaavaat. Tassami ila nikingassutaat ersippoq. Unammisaminnik pikkorinnerupput. Tanja Christiansen. Aatumuuni inissilluarpallaarnagu målimiittuusoq arsaq sapagikkamiuk tunniuteriarnera toraarsipallaarani. Suu. Aamma arsartunut sungiunniagassat ilagivaat Amerika Avannarlermi Caribiamilu assammi arsarnermi dommerit aamma aalajangiisarneri ilaatigut eqqumiitsorujussuusarput. Suu. Dommerinut killaajumeqqasorujussuugaluarluni tamatuma nukinnik atuiffigineqarsaarnissaanut unamminerit makku aamma ilinniutaasinnaapput. Katrine Mikkelsen strafferluni isertitseriartussaq toqqarneqarpoq. Sorleq målerpaa? Qulaatigut. Aliata saamerliup tungaatigut isertilerpaa. Ataatigut saamiata tungaatigut. Strafferluni iluatsitsisumik takorusunnarsillartorlu. Suu. Katrine Mikkelsen isertitsivoq. Minutsit tallimat sinnilaaginnarlugit amigaataapput unamminertut naammassinissaanut. Periarfissarsilluarami. Tassa Canadamiut angutit nunanut allanut unammisartut tiguisaasuat Parisimi najugalik Christian Latulippe aaqqissuisuuvoq ukunannga unammisaqattaarnermi ukioq januaarimi angutit kalaallit aamma unammiartorneranni maannalu arnat aamma tassunga unamminermut qaaqquneqarlutik. Uanaqaaq taamatut ittumik Canadamiut tiguisaasoqalersimammata kalaallit nunanut allanut unammisartut aamma peqataatikkusullugit periuseqartumik. Suu. Uku aamma eqqaarusunnarput Savalimmiormiut naalagaaffeqatigut. Nikinganeq annertusiartorami aamma. Tassa periarfissarpassuarnik ulikkaarami taakku. Sapaatip akunneri tamaasa biiliinnarlutik, unammisinnaasarlutik. Taamaattumik liigaqarput nalinginnaasumik unammersuarneq, qaammatini arlaqartuni ingerlanneqartartut. Kisianni aamma januaarimiunngikkunik februaarimi pokalturneringertarput Coca-Cola Cup-i. Aap. Suli taamatut ateqassaguni kisianni uagutsinniit periarfissagissaarnerupput uagut nunatsinni angalaniarnikkut aningaasarpassuit atoqqaarlugit pisinnaasarput. Taamaattumik paasinartumik Savalimmiormiut siuariartuinnaapput aamma Qallunaat Nunaanni Tysklandimi arsartut arlaqarput soorlu. Siuarsarnerat taakku aningaasatigut uagut nikingavugut tassani. Uagutsinni aamma inuit ikinnerugaluarput Savalimmiormiut kisianni periarfissagissaarnerujussuupput. Tassa busserlutik unammiartorunik ulloq naanngitsoq, unnuk naanngitsoq, illoqarfigisaminnut angerlariikkatassapput. Suu. Tassa aamma Tanja Christiansen apersulaarparput nunatsinni pissartanngorniuttut Sisimiuni unammisaqattaarmata Savalimmiuni unammisaqattaaqataaqqammerluni nunatsinnut uteqqammigami aamma eqqartorpaa pikkorissusaat nunatsinni pissartanngorniunnermiit qaffasinnerungaatsiartoq. Suu. Savalimmiormiut nunanut allanut unammisartut Savalimmiuni najugalittaani unamminermi peqataasaqattaarnermini. Aap. Aamma pissarsilluarsimanerarpaa aamma målmandingittarmata iserteriakkat inissilluagaanngippata målimiittuusut pikkorissut tamakku annaassinnaasarmatigit tamakku aamma pissarsiffigilluarsimallugit oqaluttuuppaatigut. Qujanaqaarmi nunatta avataanut aamma misiliisoqartarmat. Suu. Nunatta nunanut allanut unammisartunut tamakku aamma iluaqusiisarput. Tassa periarfissarujussuuvoq Savalimmiut nammineerlunga Savalimmiuni assammi arsartutut ingerlanikuugama ukioq ataaseq. Taamaattumik qanimut takunikuuara qanoq siuariartorfiutigisoq. Ivana Meinke Zeeb isertitseqqippoq. Tassa Ivana Meinke aamma Savalimmiuni arsarnikuuvoq. Suu. Massakkut. Ukiup aappassaa pingajussaanniunngikkuni Islandimi. Suu. Tassa unammisartuuvoq. Periarfissatsialaagami taanna. Klubbi ataaseq arsartut pingasut udenlandsk tassa Savalimmiormiunngitsut arsartuusinnaagami. Taamaattumik kalaalerpassuit massakkumut qassiussanerput Savalimmiuni assammik arsartuunikuupput. Minutsit marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut, qularnarunnaarpoq kalaallit ajugaasuunissaat, unamminerit pingasut, ajugaanerit pingasut, angusaq ajunngeqaaq. Ilaana. Aamma inissilluavillugu. Inissilluavillugu. Kisianni takuarput tassa naaperiarneqajaanngikkaangamik. Suu. Isertitseriallaqqissortaqarput. Minutsi ataaseq sekundit 15 kiserngortut qanormita ajorniassappat sassasillattaapput franskit assersuisui. Tassa imatut eqqarsarnalaaraluarami ilaa Canadamut målit qulit ajorsarsimasut. Aap. Kalaallit immaqa målit amerlanerusut ajugaasimasinnaagaluartut kisianni tassa ajunngilaq, ajugaapput aamma misileraaffittut atorpaat. Kisianni kukkuluttornerit amerlavallaalaarlutik. Anja Heilmann isertitsivoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Sekundit 15 amigaataapput. Uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqagaasoq Ivalu piareerussagunavissoq. Nalunaarutigineqareerpat. Tassa ulluni kingullerni pingasuni malinnaasaqattaarnagit naammassissaguit unammineq naammassivoq, kalaallit ajugaapput 29-aarlutik. Parisimi peqatigiiffik Fabian Valois 25-aartoq, muminnermi kalaallit 15 tiimik siuaqqapput. Unammineq aallartimmat sivisuumik kinguaqqasaqattaareerlutik. Noah Mølgaard una qujanaqaaq taamatut periarfissaqartitaasimagatta ilaa. Suu, tassa. Malinnaasinnaalluta. Uuma aaqqissuisuusup Christian Latulip pattuigilluarneratigut akuerineqaratta uku takutinnissaannut. Parisiminngaanneersut Louise Lancaster arsarluarnerpaartaat toqqarneqarpoq. Taamaalillutik tassa Kalaallit Arnat assammik arsarnermi nunanut allanut unammisartut Parisimi unammisaqattaarnermi Elite Women's Challenge peqataaffigalugu unammisaqattaartut malinnaaffigereerlugit. Qujavugut takulluarnaqaat, aamma neriummernarpoq VM-imut anguniunnerit soorlu pissanganarniartut kingullermik normu tre-nngortut qularnaalluartumik ajugaaffigivaat. Suu. Apeqqutaaginnarpoq kingullermik ajugaasuusut Mexico taavalu Cuba kalaallinut sanilliullugit qanoq sakkortutiginersut. Qujanaq ullut kingulliit malinnaaqatigigatsigut, arfininngorneq naalluarisiuk aamma unammiartortuut angerlamut ingerlalluarnissaanut kissaallugit ullumikkumut qujavugut.